алқаш неме, кет дедің ғой мен, алқаш неме. Сені мен түсінбейсің де. Жолама дедің ғой мен саған бұл үйге. Сен енді менің бабам емесің білдің бе? Оңбаған кет, алқаш неме. Сені мен түсінбейсің де. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Құтты болсын, күйіңіз оянды. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз бе. Кіріңіз. Талғат, естіп тұрсың ба мен? Бұл қазір ешкімді естіп тұрған жоқ. Қайта оянғанына шүкір деңіз. Бары мен ойлағандай, артқы мен қабыршығына қан толған. Мен сіздің жағдайыңызды жақсы түсінім. Мүмкін мемлекеттік жеңілдік әрі жасып көрерсіз. Онда жеңілдікті алу үшін не істеу керек? Онда жеңілдікті алу үшін тиісті құжаттарды жинау керек. Қазір мемлекетімізде түрлі жеңілдіктер бар. Так, так, бүгін соңғы күн ғой деймін. Қазір. Қазір. Айнұр! Айнұр! Иә. Госүлгетке қатысты тізімді алып беш. Аха, жақсы. Ажар, құжаттарды бүгін тапсыру керек. Өйткені госкомиссия шешім қабылдағаннан кейінде екі аптадай финансированияға уақыт кетеді. А? Маша Асылович, міне құжаттар тапсыратын бүгін соңғы күн. Рахмет. Міне, мына құжаттарды кешкі алтыға дейін тапсыру керек. Үлгересіз бе? Үлгерем. Жақсы, онда мен сізді күтем. Кеш қалтыға дейін күтіңіз. Жақсы. Кешегі бомж қатын қайда? Құжаттарым дұрла кетті менің. Қайда дейім кешегі бомж қатын?
И вставай. И вставай, давай, скотина! Да. А, товарищ начальник, не мой. Где сумку взял? Ты больная, что ли? Сам ты больной, где ты сумку взял? Не знаю, сумка не моя, это бук. Где вот эта женщина? Где вот эта женщина? Не знаешь, ты больная, что ли? Ее это Люба принесла. Где Люба? Не знаю. В горах, наверное. Какая гора? Ну что, не знаешь, где гора? Пойдем покажешь. Не буду. Вставай давай, вставай, скотина, вставай давай! Ну все! Вот, вот, иду я. Нормальная женщина. Дома поспать не даю. Ты моя. Слушай, ты птаха? Не птаха, а паха. Да хоть таха мне, до шести надо успеть. Топай быстрее. Да иду я, иду, что теперь умереть, что ли, а? Давай быстрее, давай быстрее. О, смотри. Что это? Это что? А вдруг я машину куплю? Чё встали? Ну что, пришли? Вот, гора. Что это? Это гора. Не видишь? Здесь все богатство города. Это Золотая гора. Чё, не нравится? Ужас. А вот Люба. Люба! Люба, беги! Беги, она сумасшедшая! Беги! Беги, говорю! Стой! Не бей! Не бей меня! Где мои документы? Какие документы? Люба! Какие документы не брала я? Я тебе по-хорошему говорю. Я сейчас тебе этой палкой по башке вон там в сумке смотри! Психичка! Кому нужны твои документы? Ты даже в ломбард не сдашь! Сколько сейчас время? Без 5:04. Эй, придурочная! Палку свою забери! Не надо! Ух! Жай анықтан басын қайдын алсам болады? Тура өтесі де солға бұрлас. На жақтай? Да, сол жақта өтесі. Рахмет. Сәлеметсіз бе? Мекен жай анықтан басын болады ма? Жақсы, жеке куәлігіңізді беріңіз. Ала қойыңыз. Еш жерде тіркелмегенсіз. Үш айдың ішінде тіркелмесеңіз, айыппұл төлейсіз, білесіз бе? Жарайды. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Thank you.
Кешіріңіз, дәрігер қайда? Ол кісі кетіп қалды. Бүгін келмейтін шығар. Жұмыс уақыты бітті емес пе? Мен міне бүкіл құжаттар жинап алып келдім, міне кеңіз. Жартақ сағат қана қалды. Неге ертерек әкелмедіңіз? Я, білем, бүгін... кешіріңізші. Үлгергенім осы болды. Өтінем, қабылдай салыңызшы. Система қатып қалмаса. Ертерек келуіңіз керек еді. Менің де кетуім керек. Айнура, я пошла, ты пойдешь? Пойдешь или нет? Да девушка, она же работает, что вы пристали? Женщина, что вы на меня орете? Айнура, я пошла, короче. Сізді күні бойы күттік. Төрт бес құжатшын қайда жоқ болып кеттіңіз. Я, білем, өтінем, құдай үшін, кешіріңізші, үлгергенім осы болды. Қабылдай салыңызшы. О, система әлі ашық екен, қазір күте тұрыңыз. Эй. Эй. Кет мұн жерден. Сен не сөйлей аласың ба? Кет дедің ғой саған. Бұл менің территориям. Кет дедің ғой саған. Ұятсыз. Мен бе ұятсыз? Ал сен кімсің сонда? Кет қане. Сіздер жіберіңіздер мені. Сені кім жібер? Сопектің адамсың ба? Қайдағы Сопек? Ай, тимеңіз маған. Сопектің адамсың ба? Тимеңіз маған. Жолыма бұл жерге. Енді қарай көрсем аяғын сындырамын. Немене сатып алған жерлерің ба? Сөзімді түсінбесем мына қазір саған түсіндіреді. Бір батон болар ма? Тағы су, е? 190 теңге. Не болды? Менде жетпей тұр. Қанша бар? 170 теңге. Жарайды, бере бер. Рұқсат апай.
жерді көріп тұрсың ба? Өнесе еркештің арасында. Қындама. Сен де Оптимус Прайм көресің бе? Сен балаңды алып кетуге келдің бе? Не? Бала бар ма? Бізде Оптимус бар. Қайда тұқып қойдыңдар? Баланы қайда тұқып қойдыңдар? Анда. Бекош. Оптимус! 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 Бекош! Ол ана жақта. Ол Оптимус бірақ көрінген. Әшкенді тастап кеткенімді қарашы. Қайны, не көріп тұрсың, айтшы. Қайда тығылып тұр, көрсетші. Оптимус. Оптимус. Жүр, жүр үйге. Ұйықтайды уақыты болды. Жүр демейді, әйтпесе таяқтайым. Нуржан Асланович, простите, что так поздно. Это срочно. Тяжелое состояние. Не было, да? Резкое ухудшение, не знаем. Тезер анимация гапарында. Бекош! Бекош! Бекунай! Сен не құрылғырсың, ақтысы? Одан ба сабағын деп қойсың, ба? Сабағын ашарлап деп тұғы сенің! Әй! Бешара, мені қан кет қалды, аман қалсы екен, е? Әй! Сен кімсің, кетпе қарай! Аш есікті! Ашпайым, кетпен қой, мен саған бұра қарай, е? Балам, ашпайым білесің бәр, қарашымын, тағдан, тағдан жылдық қоясың бәр. Кім қайда? Ашпайым жүрек! Кім қайда? Ер дейді қой, мен сенің жүрек. Ол менің балам, ұрма оны, ол менің балам білесің бәр. Бекош, шыдаш көз, ота қалып, шыдаш көз, келет мамам. Оптимус, Оптимус! Оптимус!